Nana puzzle. Shama, urangenda ndabona ibintu ari bitanje mpangiye nkumbuye no kwica kabisa. Yo musore n'umugore nkumbuye gukoresha iki gikoresho kabisa. Twahanze sura like prize. Nkumbuye kwica byarutaye. Samutana nta nakaraye wana? Karaye karahari. Na kareba narima. Wow. Cyarasha kanwa. Uhenze kuri cye kiri muri tebe munsi. Karabanuka neza cyane. None se bimeze bite? Bimeze sawa. Ubwo twagira ndumva twajya no guhiga akazi bimeze nabi. Cheers sawa. Ibyo kazi karakenewe muri iyi minsi. Nanjye maze iminsi ntica rwose n'umuvuzi. Ko twitegure tukiguhiga job nta kibazo. Ako kana. Ya. Nizere ko dukarabye amaso. Nana puzzle. Ngundangiremo. Siza la sauce. Sigara kumeza. Usigaye umusa. Byangwira. Sorry byinshi mu mutwe. Asa sheri ko ufite ubwoba. Sheri hari mari nari navuze mu by'ukuri yarabuze kandi kuba naza ahantu iri ni ibintu bineye ubwoba byanankura gusa nizeye ko nabirenze ntacyo bizantwara. Gusa iyo mari impiza utashije. Sheri ntacyo reka tubyihorere ntabwo ari ngombwa kwikubwira.
humura nta kintu turi buze. Imari za bosi ziri hehe? one's Vicky Boy. Sorry, muremure. Sorry, muremure tata. Sen hiç kurucu. Şöyle bir falan yapayım. Komutanım. Mva, imari ya kalite. Number one. Muduha imari uramuzi? Umusaza. Umuginga kura imari. Kipi sinzana kuri imari wa? Imari ni nziza. Kumbona mubaza ukansubiza usa n'urahangaye cyane. Uriya mukobwa mwahuye n'ugiye umusaza. Uriya mukobwa namurebye neza ndumva ndi muri ndi joro. Ahubwo reka muhamagare nawe. Aha. Shaka kuraje nimba utayobye. Ariko ngiye nkurikije akazi dukora. Nta bintu by'igitsina gore rwose. Ushaka kuzatugushamo wowe nakubona. Kamuhe telefone umuhamagara umubaze.
cya gikombe. Merci chérie. Meze neza. Gushyushya. Arashyushye byatari. Izindi zokina. Fresh. Welcome one. Merci. Mbega amashyushye. Ndabona no kwa Mimvu. Ese ko wagira ngo dufite amakonjerateri Fofo. Ibintu byacu ni ibi ngibi rero. nawe wamusomyemo icyaka. Aganza ari izuba rimeze nabi. Ntabwo mwakira sha. Nakiriye Arega mampazi sha. Montana. Yo. ese ko nuko ari wa neza. Rero tuntu turi hanze nari nirengagije gutunganya kuri uyu mwanya. Kuri nabi umusaza. Reba yo tutu. Rero ukuntu bimeze sibyo? Sawa. Turavugana tuntu. Bibi none. Fresh. Mbere y'ibyo byamurenze. Cyumzwe. Mbega icyaro noneho. Siko nanjye byatuma mva muri gahunda ya nihayewa. Ikintu gifite amabyo. Igifunguzo cy'izuba. Montana. Aje kuvusha. Niko. Pesa. Kichana wajikuri. Kicyane kimwe bitera muri iyi minsi mwana. Kira cyane mama kimeze fresh mwana. Mubizi nkunda akazi. Ni kano kazi ntabwo bakavanga n'ibyana gusa. Ariko urumva nshaka gusubira. Wakora udafite icyane cyo kwitera n'ibyavanamo. Nta kindi kivanye musa gifitiye n'agaciro cyane gikuru cyacu kanakemura. Reka nzakibaza ariko gisize amavuta nacyo. ntabwo byaba amakireba ukuntu kimeze. Uzwi ifunguro ryose waterekaho. Waheba mwana. Waheba. Kigura kebe tegeza ku mazi. Amazi. Akamurika pamani. Kurinda gufata akantu. Nawe mwana wabisubiza. Bibi wagatoboye se? Subiza se ko njya nkorera. Kuvugana n'imigange rutunyambiraga hariya hanze. Ntabirenze wawe. Reka namicomokere subiza se. Mbese Bibi aka kanya uracomotse mwana. Watinze kandi nari ndi kwihuta. Nicana mu gutera pisi reka ngende subiza se. Noneho Bibi reka se kirimo agakoti urenze ibikari nabirenze. Fresh.
wigize uyu munsi. Iyi misiyo ko ndeba itoroshye. Umva, nta misiyo yoroha ariko misiyo igihe cyose irimo amafaranga misiyo iba yoroshye. Ese ubundi bosi ari he? Bosi ari ingaza duha ibyacu. Ari he? Nawe yatubwiye undi gusa nakujya ataragira hano nimba yatubwiye umwari kushya. Tatefone ufite tumuvugisha. Boss. Yes. Ya misiyo ko tuyirangije. Wa mukobwa mwamufasha? Yego twamufasha. Mwiteho. So. No. Inyana y'imbwa mukobwa mwayifashe? Ndamufite bosi. Muyiteho. Ndamufite kabisa. Nguwo mumwiteho. Yego boss. Tugiye gukora akazi nkuko bikwiye. Sawa. Ariko natwe turabyumva. Inote zacu ni none hangaha. Turazishaka mu maguru mashya. Vuba. Iyi misiyo yari igoye nubwo sari y'amaraso. Misiyo ntabwo yari yoroshye kabisa. Okay. Hariwe boss ubwo ibindi ni kuri mobile money. Sawa. Sawa bosi. Sawa. We. Vuba. Urabizi ko nta mikino ngewe. Ntabwo nkunda umuntu unyinisha. Urabizi ko nta mikino ngira. Imari twe tugiye gushyira sida biri hehe? Imari yari abantu. Uvuga urabizi. Serious imari yari abantu. Ngiye narakubwiye ngo ibintu dukora nta mikino ibamo. Mani imari yari umunsi ntabwo uzatwashize. Sanze ririya beach wazanye hano. Mukangambanira. Wapi imari yari abantu. Imari yari abantu. Cyane nyereke. Kivose. Mani twasanga beach. Amani yo gutakaza afite hano. Mutana. Mani beach yitwaye imari. Beach yitwaye. Imari yari iranga. Haguruka. Amukinga. Fata imbunda yawe. Gira vuba. Montana. Nabisi ko nagutanze kurasa. Warayintanze ariko nanjye nizera mani. Montana. Ntacyo agomba afite ubu ngubu. Yumva ndukwicyama nakwishe kare. Mfite umukara mu muryango. Ndi cyatuje gushaka ibici yawe. Gira vuba. Jesus. Gira vuba. Yesu Kristo. Bici tumenyere bana. Tumenyere bari ndani. Sigano mano. Vai fogar tudo.
shit